Ҫитес шӑматкун сентябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери пекех Чӑваш Енре те «Эпӗ спорт суйласа илетӗп» акци иртет. Ҫав кун республикӑри мӗнпур спорт шкулӗсенче ашшӗ-амӑшӗ ирӗклӗнех хӑй ачине килӗшекен секцие ҫырӑнтармашкӑн пултарать. Массӑллӑ акци тӗллевӗ пӗрре – ачасемпе ҫамрӑксене спортпа туслаштарасси. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ Сергей Шелтуков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынна ачаранах сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентмелле. Спортпа ҫывӑхланса шкулта ӗшеннӗ хыҫҫӑн вӗсем йӗркеллӗ канма, компьютер вӑййисенчен хӑпма хӑнӑхаҫҫӗ. Сентябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче республикӑри мӗнпур спорт шкулӗнче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелеҫҫӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли паллӑ спортсменсем мастер-классем ирттерӗҫ, Халӑх умне тухса хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартӗҫ, спорт шкулӗсенче ӗҫлекен тренерсем пухусемпе ҫавра сӗтелсем йӗркелӗҫ. Ҫав кунах ашшӗ-амӑшӗ хӑй ачине килӗшекен спорт секцине ҫырӑнтарма пултарать. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.